Abuti, say hello to the children. Dumelang bana. What are we learning today? Ke tseba go sepela. Oh, we're going to learn how to say I can do something in Sepedi. Are you ready, kids? It's very easy. You take the verbs like go sepela, go kitima, go robala, and you add ke tseba in front of them. Dumela Abuti. Dumela ausi. Ke tseba go tlola. Ke tseba go opela. Okay, stop for a second. Let me explain. Go tseba means to know. Ke tseba means I know. So, ke tseba go sepela actually means I know how to walk. Now let's see how all our friends use this sentence. Dumela, ke tseba go bina. Ke tseba go bapala. Ke tseba go sepela. Ke tseba go kitima. Ke tseba go dula. Ke tseba go ema. And now you know how to say I can do something in Sepedi. Goodbye, Abuti. Goodbye, kids. See you next time.